Жьҭаарамза 6 рзы иҵит 30 шықәса Гагра раион ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟынтә ахы иақәиҭтәуижьҭеи. Уи иаҳаҭыр азы Гагра ақалақь аҟны еиҿкаан аныҳәатә усмҩаԥгатә. Аконцерт ахореографиатәи, амузыкатәи хәҭеи еиҿызкааз, акостиумқәа рыла еиқәзыршәаз, актиортә ҟазарала аныҳәа ззырԥшӡаз уҳәа, ҭабуп ҳәа раҳәо агәаларшәагатә ҳамҭақәа рыҭан. Гәыкала ишәзеиӷьаҳшьоит иреиҳаӡоу акультуратә ҳаракырақәа. Ҳаҭырла, Гагра раион ахада Хагәышь Иури Лео-иԥа. Иҭабуп даараӡа. Агәаларшәагатә ҳамҭақәа. Ерик, иҭабуп даараӡа шәааԥсаразы, аус шәусура даара иманшәалан, иҭабуп даараӡа. Спасибо вам большое. Абри аус иазааԥсаз ауаа даара ирацәаҩуп. Гагра раион ахадара убыс иаҳҭаххеит иахьа ҳус иазааԥсаз ауаа иҭабуп ҳәа раҳәара. Ииашаҵәҟьаны, аԥсуа ҳәынҭқарратә коллективқәа, акәашаратә коллективқәа, Шьараҭын, Кавказ, Самырзаҟан, цәыббрамза инаркны аҽазыҟаҵара иаҿын, ааԥсарак ҟамҵаӡакәаны ҳус иадааԥсалеит. Убри аҟнытәи, абри аус иазааԥсаз зегьы, астилистцәа роума, асахьаҭыхҩцәа роума, иахьа иҭабуп ҳәа раҳҳәар ҳҭаххеит араион ахадара ахьӡала. Ишдыру еиԥш, Гагра араион ахақәиҭтәра иазкыз аусмҩаԥгатә апрограмма акырӡа ихаҭәаан. Уаҟа аҭааҩцәа идырбан аҭоурых зныԥшуаз арежиссиор Мадина Аргәынԥҳа лтеатралтә қәыргыламҭа. Ари аус, нас, аҟазара иалахәу зегьы ижәдыруеит, ишымариам, аиеи, иаҵоу акәамаҵамақәа рацәоуп, аха арҭ ҩыџьа хаҵамԥҳәысцәа анувагыло, угәы еизҳауеит, саргьы гәымшәарада абас ҳаидгыланы аус ҳуеит. Аныҳәа ахәаԥшҩы дахәаԥшырц дааирц азы 400-ҩык ауаажәлар Аԥсны инхо рхы аладырхәит, аӡәаӡәала ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, ҳколлективқәа рнапхгара ҭабуп идуӡӡаны, есқьынагьы иҳавагыло, ҳагәра зго, насгьы ҳаргьы дара ҳмырԥхашьандаз ҳәа зыҩаӡарахь саргьы анаӡара саҿуп, ҭабуп ҳәа расҳәоит рызегьы зхы алазырхәыз зегьы. Атеатралтә қәыргыламҭа инаваргылан, иара убас аныҳәа иазааԥсеит акәашаратә коллективқәа Кавказ, Шьараҭын, Самырзаҟан, ансамбль Ахьышьҭрахь, арҭ аколлективқәа зегьы аԥаратә ҳамҭақәа ранашьан. Иҭабуп даараӡа. Гагра араион ахадара ҳахьӡала аԥаратә ҳамҭа хәыҷык шәколлектив азыҳәан абра иҟоуп. Шәааԥсаразы иҭабуп даараӡа. Иара убас агәаларшәагатә ҳамҭақәа ранашьан Аԥсны ахақәиҭтәраз иҭахаз аибашьцәа гәымшәақәа ранацәа. Аиааира амш анырҳәо, ҳара усҟан иҳаԥхьаӡоит ашәыхра, усҟан иҳаԥхьаӡоит аԥсҭазаара ԥхьаҟа ацара, усҟан анацәа ргәы изҳауеит ҳхәыҷқәа баша ишҭамхаз. Абри аиааира амш есыԥша ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳазыԥшуп. Гагра имҩаԥыргаз абас гәыла ирнырны аиааира амш абыржәы Мадина ишылҳәаз еиԥш, ажәлар иҵегьы ргәы шьҭаҳхындаз, дареи ҳареи ҳаилахәны, иашаҵәҟьаны ҳа ҳахьтәаз, ҳаргьы анацәа ашәакгьы шәыцаҳҳәон, ҳнапқәагьы есымша инаҳҟьон, ҳашьҭахь итәаз аиҳабыра ракәын, убырҭгьы есымша илахҿыху абарҭ азеиӷьашьарақәа шәа ишәаҳаӡомызт, аха дара ирҳәон. Шаҟа ибзиоузеи, шаҟа иманшәалоузеи, аҿар ахы алахәу, аҿар рацәаны иалахәын, абри даара угәы изнарҳауеит. Изхысҳәаауа, уаҳа аибашьра ҟамлааит, аха абарҭ аныҳәақәа есымша, агәалашәара аныҳәақәа иҟазааит, иҭабуп. Ҳара зегьы аӡәк еиԥш ҳаидгылара ауп изыбзоуроу, ас еиԥш ҳаракыла аныҳәа амҩаԥгара ҳәа азгәарҭеит аусмҩаԥгатә алахәылацәа. Ҭабуп ҳәа ахырҳәааит Гагра араион ахадара иаадырԥшыз агәцаракразы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.